domadder soen ech häerzlech wëllkomm zum éischte Part vun Mario Kart 64, en gudden aalt Spill wat een wierklech schonn säit 1996 kennt an wat och quasi ee vun den éischten ass wou s de och d'Charakteren richteg propper am 3D Effekt gesäis. Jo du hues vläicht och a Super Mario Kart a sou has de och eng 3D Versioun awer halt net an deem Format wéi mer se elo hei Hei gesinn, do ass et nach ëmmer an deem cartoonesch, dass et fäerdeg ale Versioun wor, mee hei hu mer richtegen Déngens. Hei hu mer och wou déi meescht Leit aus der Kandheet sech erëm erënneren, wéi se gefuer sinn deemools, wéi d'Leit sech driwwer opgereegt hunn a sou weider a sou fort. Mee ech, ech weisen iech lo innerhalb vu 4 Parts déi 4 Cups déi et am Mario Kart gëtt. Zumindest am Mario Kart 64. Mir ginn hei bei de Grand Prix a mir gi bei 150 cc. Bei all den Characters déi mer hei och zur Auswiel hunn, wat hei just 4, 8 Stéck sinn, wat fir déi Zäit trotzdem awer schonn e bëssen eppes wor, sinn alleguerten d'Charakteren e bëssen agestuuft, wéi beispillsweis Geschwindegkeetstyp, Beschleunegungstyp an Duerchschnëttstyp, an jiddwereen huet doduerch och nach mat hirer Gewiichtsklass nach eng Kéier eng eegen Prioritéit. Beispillsweis wann de Bowser ee fiert, en ass vläicht dee luesten an der Beschleunegung, mee en huet awer déi gréisst, besten Héchstgeschwindegkeet am Spill. An wann en an aner Leit rarennt, dass hien net deejéinegen ass deen sech dréint, mee déi aner. Mee mir fänken halt mam Klassiker un, mam Mario. Mir wäerten 4 Charaktere wielen. Den éischte wäert de Mario sinn, den zweete wäert den Toad sinn, den drëtte wäert de Yoshi sinn an de leschte wäert de Bowser sinn. Ech kéint se alleguerte maachen, mee leider sinn just 4 Cups do, soss géif ech se alleguerte fueren. Mä bon. Mir hunn halt hei déi 4 Cups an all Cup kënnt iergendwou iergendwéi bekannt vir vun deenen neie Cups. Beispillsweis Luigi's Raceway nach vun ganz alen oder Moo Moo Farm déi mer meng ech op der Wii gesinn hunn. Koopa Troopa Beach deen och säit dem Advance erauskoum an Calimero Desert deen herno nach eng Kéier fir den 3DS erauskoum. Mä bon, ier mer elo nach laang ofwaarden a sou, gi mer och direkt eran. Positioun. Net grad de beschte Start, mee jo, mir fueren hei mol lass. Déi meescht Mechanics, déi ee kennt nach vun den gudden ale Mario Karts ass Driften. Wann een et iwwerdreift, dann bleift en hänken. An dee Boost kënne se halt e bëssen riwwerzéien. Ech sinn halt een, deen spuert sech gären déi Dénger, well et einfach mat ze bësse vill komplizéiert gëtt. Well jo, du kanns besser dréinen a sou, mee wann s de et iwwerdreifs, dann op eemol, ups, bass de an der Wiss. An hei kann een och net, wéi een an ale Spiller, an den neie Spiller kennt, wou een kann alleguerten hir Dénger no hannert schmäissen. An déi heite Kéier kréien ech iergendwéi ni direkt. Mee ech kommen, sinn halt en adjestiven an weisen de Skill, dee mer de Panzer ganz knapp dodgen. An dann verkackt mer den, dann gi mer an d'Mauer fueren. Hëpp. An natierlech gi mer vum Bowser nees zréck an d'Wiss gedréckt. Mee ass nach laang net eriwwer. Da probéiere mer hei mat engem geskilltene Schoss de Yoshi ofzeschéissen, mee ech mengen neen, maache mer einfach mat enger normaler Kéier. A mer fuere weider. Dann gi mer onsichtbar an mir kréie leider näischt. Bon, et ass Zäit dann e bëssen Tour ze man. A mir kréien e Schock, mir kréien e Blëtz op der drëtter Plaz. Jo, Item Management a Super Mario Kart, Mario Kart 64 ass halt e bëssen aneschters. Do hunn se nach d'Balancing nach e bëssen mat neien Items probéiert gehat, déi meng ech nach op anere Spill an deenen neien net sou virhande war. An och wärends de onsichtbar bass, kanns de halt och hei duerchfueren an et interesséiert dech kee Meter. Also kanns de heimadder och e bëssen ofkierzen. An ech ginn Zweeten. Dude. E gudde Fail fir den Ufank. Ech hätt einfach sollten nom Af, dann hätt ech vläicht, hätt ech vläicht besser ofgeschnidden. Mee jo, et ass jo näischt, et wär jo näischt Spezielles, wann ech net géif och failen. Mee soulaang ech Éischte ginn herno um Enn vun den 4 Courssen, well et e Grand Prix ass, ass alles gutt. Oh jo, d'Mumu Farm. Ech hunn déi sou gär. Virun allem mat hirer kitscheger Musek. Hei hu mer elo e bessere Start krut, awer nach net de Boost-Start. Hopp, dann bleiwen ech léiwer beim Standard. Just wann ech wëll méi Kéier huelen. Hoppa, Banannekolonn! An schéi gesnackt. Dann déi eenzel Banan. Hoppa. Hei ginn et och nach bestëmmten Mechanics net grad sou wéi een et an deenen neie kennt, dass de iwwer Banden a sou kanns nach schéin Tricks bréngen. Déi si ganz cool awer, dat weess ech. Mee jo. Hei gouf et och nach eng schéi Mechanik, déi kann ech wahrscheinlech och probéieren e bëssen ze weisen, mee et gëtt net vill. Ëpp. An hei koum d'Monty Marvels, wéi se fréier ausgesinn hunn. Vill méi Teddy-méisseg, mee jo, se hunn jo iergendwéi och dat misse weisen, wéi. Wéi se sinn. An Peach, du bass hei e bëssen op der falscher Plaz. Well du gehéiers méi no hannen. Man kann natierlech, hoppla, och wann ech wëll, och an eng anerer Vue gi maachen. Hopp. Ech preferéieren heiansdo léiwer déi dote, well du hues dann eng besser Vue wéi jiddwereen ass. Hoppa! Sou séier ginn ech net op Peach. Oh fuck. Yeah. An dann kënnt sou eppes. Mee bon, mir behalen eis zweet Plaz a bleiwen trotzdem awer nach op enger gudder Positioning. De Bowser ass nämlech Drëtte ginn, dat heescht en ass op enger méi schlechter Plazéierung wéi ech. Mee d'Peach huet domadder och nees Punkte gewonn. A wat bei dësem Spill och esou extra ass, meeschtens sinn déi déi och eng gutt Plazéierung hunn, déi bleiwen och meeschtens op de gudde Plazéierungen. Mä bon, no Course Nummer 2 kënnt Course Nummer 3 mat Koopa Troopa Beach. Eng Course déi ee scho deen een oder aneren um Gaming Café oder esou richteg rose gemat huet. Well et ass eng Course gewiescht, do kunns de halt ganz gutt ofkierzen, wann s de gutt wors, a wann s de net gutt wors, bass de halt dofir zimmlech gutt gepunished ginn fir dat wat s de gemat hues. Naja, eppa. Et gëtt hei nämlech eng ganz simpel Ofkierzung, wann s de genuch Tempo hues, kanns de se huelen. De Bowser léisst mech awer net. Mee mir kënne probéieren e bësse Wandschied ofzeklammen. Da, jo, kéint ech et of uewen erop ginn? Nee, oder beim Standard. An de Bowser wëll wierklech eis sabotéieren. Mä wat hie kann, kann ech och. Hei gouf et och sou e klengen Trick, deen hunn d'Speedrunner bei bestëmmte Coursse probéiert fir un e gutt Item ze kommen fir op der leschter Plaz ze sinn obwuels de vir bass. Wéi se dat maachen ass ganz komplizéiert erkläert, awer fir simpel ze erklären, se gi sou wäit an d'Wiss datt d'Spill denkt se wären eréischt am Ufank vun der Stréck amplaz um Schluss vun der Stréck. An soumadder kënne se halt villes probéieren an et och sou schlecht ugesäit. Egal. Mir hunn nach eng ganz Ronn fir ze probéieren dat ze weisen. Hoppa. An mir hunn halt e klenge Lead. Natierlech, wann s du méi wäit vir bass, da fueren d'Computeren och vill méi séier. Dat soen ech iech och direkt. An hei wor d'Peach gewiescht. Ganz gutt fort geholl, och wann et absolut net gewollt wor. Sou, ëpp. Oh, ja, dat wor näischt. Egal. Sou, tschüssi Bowser. Dann gi mer mol direkt weider. Well ech mengen net, dass d'Peach et nach packt opzehuelen. Jep. An dat ass dës Kéier mol eng eis éischt Plaz, déi mer eigentlech hätte sollte vill éischter hunn. Mee jo. Léiwer elo wéi guer net. Oh jo, a lo kënnt d'Kalimari Desert. Eng Course déi ech och sou gäre fueren am alen. Bei deenen neien ass et leider net méi sou ganz dat nämmlecht, mee jo. Eis eenzeg Aufgab ass et virum Peach ze sinn a virum Bowser. Da si mer och dann garantéiert éischten. An ech hunn absolut net den Tempo, Timing drop fir de gudde Start. Mä bon, dat kënnt vläicht am Laf vum kuerze Let's Play dee mer hei hunn. An dann direkt nees Gas ginn. Hei ginn et net sou wéi bei Super Mario Kart déi ganz Dénger. Jo. Hei muss ech och et respektéieren, dass Bremsen net sou gutt funktionéieren wéi an anere Spiller. Wann s de do nämlech op d'Brems gedréckt hues, bass de nämlech direkt stoe bliwwen an ech hunn hei voll an d'Brems gedréckt. Ech kéint natierlech och vill éischter bremsen, mee heiansdo bass de net sécher, ob s de et nach vläicht awer packs. Geil, mach mol op der drëtter Plaz, firwat net? Dann Zäit dat mol eng Kéier e bëssen auszenotzen. Hëpp, weider an nach een, well et sou schéi wor. De Wario huet sech do schon eng wierklech gudde Lead gehal, mee do ass nach wahrscheinlech eng Banann oder sou am Wee gewiescht déi en opgehal huet. Kann och e Block gewiescht sinn, ech weess et net. Ech wor schon am Ufank un relativ wäit vir gewiescht, ech weess also net wat d'CPUs hei sech alles opgeriicht hunn. Mee et muss een ëmmer respektéieren, dass wann s de net d'Drifts hei ordentlech drop hues, déi ech definitiv net hunn, dass ech probéiere muss mat gescheit fuere fir éischten ze ginn. Ëpp. An hei nennen een geskilltent Fueren. Ëpp. Jo. Rout Panzeren in a nutshell. Déi maachen ni dat wat se sollten. Oh, d'Peach huet et wëll et wierklech komme loossen. An mir maachen de Schluss mat engem Superstär riicht doduerch. Mir sinn zwar net Éischten, awer mir sinn Éischte vum Cup an dat ass de wichtege Punkt. An elo wou ech eigentlech iwwerleeën, ech kann iech nach déi aner Charaktere weisen, awer just am Versus. Am Balloon Cup, wat ech leider net sou richteg wéise kéint. Ech kucken, loosse mer do vläicht eng afalen. Mä jo. Éischte Cup, Plaz Nummer eent. An hei ass dem Prinzessin Peach säi Schlass, wat mer vun Super Mario 64 kennen. Se hunn et hei bal eent zu eent iwwerholl gehat. Se hunn déi dat meescht stoe gelooss awer just Klengegkeete geännert. Et gouf och eng Kéier sou am Spaass gesot, wou et nach keen Internet gouf, Jo, ey, wann s du dat an dat an dat méchs mam Peach hei op dëser Plaz mat engem Superstär, da géifs de en neie Charakter fräischalten, wat leider voll gelu wor. Mee jo. An do kënnt hei eise grousse Fësch. Dee kenne mer vläicht aus Super Mario, äh nee, net Super Mario, Yoshi's Island. Do wor et ee vun deene Fëscher, déi eis probéiert hunn ze iessen, awer dat ass halt eng alternativ Versioun vun deem. Congratulations! Yep, you've got that. An domadder schléissen ech och schonn den éischte Part fir dës Saison of. Wäerten, keng Ahnung, ech muss mol eng Kéier kucken, 15 Minutten oder sou sinn. Jo, ongeféier. Mä jo, hoffen et huet iech awer gefall. Kënnt jo vläicht soen wat äre Liblingsfuerer hei am Mario Kart ass. An dem éischten. Net vun deenen neien, well lo geet et just ëm deen alen, ëm den Mario Kart 64. Wa mer iergend eng Kéier d'Méiglechkeet hunn, kënne mer jo och eng Kéier Super Mario Kart fueren, wann ech d'Méiglechkeet dofir hunn. Mä fir elo. Si mer fäerdeg a mir gesinn eis an der nächster Kéier. Bis dann an ciao.